Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw Sabado kita, Hunyo 27, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kanginan? Magapangalagad na naman kita tubtob sa takna nga alas 9:30. Karon iyang adlaw ginaupdan kita ni Aksyon Mar Madera sa technical side. Kaupod manaton or backup manaton karon nga aga si Aksyon ang Defensor Kabuylog man si Aksyon Elry Dotilios. Aksyon Hotline! Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Magapangalagad kita sa nasiling ko na para sa pagdulong sa inyo sa pilag ka mga update, mga nagapanguna nga mga balita kag informasyon sa aton sining nga mga kaaksyon. Ang Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod ginabuksan tanan karon nga aga para sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline! Bayaran dira available nga chatroom nga pwede nyo gid padalaan sang inyo mga komento, mga reaksyon, ang inyong mga panawagan, kag iban pagid nga mga concern nga luyag man ninyo ipadangat paagi sa Aksyon Radio Bacolod. Kabuylog naton ang mga kaaksyon taman na nga nagamonitor, way man sa Facebook account pero ara gihapon nagatutok paagi sa ila mga transistor radio. Aksyon Hotline! Nanong pilag ka magdalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa aton sining nga mga kaaksyon ho, ang panibag-ong tutukan naton nga mga report diri sa Bacolod City, particular na ang panibag-o karon nga kaso o kahapon nagdugang sa listahan sang mga OFW kag subong mga LSI na nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Hotline! Di kagabi nagparik-parik na naman ang taga Disaster Risk Reduction Management Office diri sa siyudad sa Bacolod right after nga may ara dira sang ano ning natabo sa iya nakapauli dira sa may area sang Barangay 2. O nga ang ibalik sa quarantine facility ang sitwasyon paano ini siya nakapauli dugay na ning ginpadala dito bala sa laboratory center ang iya sining nga swab test pero late na nakagwa o i-checkyaron tara karon sa Bacolod City Health Office agud may baluan ta mga background sining kag basing iban sining mga cases blood risk palibot sa Metro Bacolod nakapauli man ang pasyente like sa natabo sadto nagligad nga semana sa taga Barangay Estefania. Aksyon Hotline! Ano ang desisyon sang barangay dira sa Barangay 2 mayara balasang lockdown kag ang isa diri nga masami ginahimo amo ini ang pag-track or pag-checkar kung bala may ara sang mga nakasalamuha o nakaupod ining pasyente agod ibitar sa ginatawag nga paglaptang. Aksyon Hotline! Ano pagid na madalag ko nga balita
nga aton tutukan karon nga aga. Uy, may good news so. Kahapon kung inyo mabatian o kung inyo na monitor nagligad nga mainadlaw, kundi problema sa sining mga nagaproseso sa registration sang ila salakyan ang kawadon sang form no sang mga emission testing center sa din ang may plakang size numero 6 para sa bulan sang Hunyo, waay na sang pormas nga nabilin ang mga emission testing center bangod nga wala man maka-imprenta no ang national LTO. Action Hotline. Ibangod sini damo sa nagapalibog damo ang nagaproblema since ang ginakabalak-an nga kung in kaso nga hindi mahingagaw padala diri mga form TO Pitsa 27 nakita way pangalan opisina. Ang nabilin duwa na lang ka working days, Monday and Tuesday. Lunes kag Martes na lang. Itong ginakabalakan sa publiko, tinano ini, mabayad naman kami penalty o kon penalidad in kaso nga sa bulan sang Hulyo namon ma-renew nga mon registration. Action Hotline. Mayara karon sang latest update sina gikan sa LTO Regional Office 6. Action Hotline. Ari pagidang isa ka balita. May ara sang reklamo sa mga mangunguma nga ginpadangat o gindangop sa task force kasanag nano ini. May ara sang kaso nga may pila ka mga mangunguma o farmers nga nag-occupy sang lugar dira nagpatindog sang puluyan sa sining duta nga kuntani nagligad pa nga mga tinuig may order galingay panagtag sa ila. Allegedly amo nang sitwasyon. Pero oy, nano ining natabo nga nauna pa may issue once kuno sang demolition order ang korte. Palinon sila iya. Ay, ginpabayan to ang order dira sa Maro or sa ila sining official nga supposedly sa idalom sang dar nga amo na kuntani maghatag sang pag-akto sa sining programa tigin pa bayan kuno. Action Hotline. Kanay subong ang malain kay tiari na amo na ni ang ginakulbaan ta kay ang matabo iya tiluyag sang korte nga pang-demolish sila. Ay, tani benepisyaryo sila. Nagbaliskad iya ang paya. Ikaw pa ang palinundra sa duta nga dira ka mo nagapuyo o nagaistar. Tinano ini man. Damo ning nagahimo sini nga mga miyembro. Paro kag maruman. Action Hotline. Check karon tada karon dugay-dugay. Kag gina-check taman ang syudad sa Sipalay. Bangod nga may mga nagalagaw nga dokumento sa social media nga allegedly may panibag-o nga guidelines karon kung ikaw ang magasulod dira sa syudad. Nano ini nga guidelines? I-check tayo na sa mga city officials in a short while. Action Hotline. Kag-update man sa itong mga naginabot nga mailisay, no? Diri sa Negros Occidental, di na ni sila ginpamtang. Preparado bala kag handa ang mga LGU sa pagbaton sini nga mga ilisay o kung may available pa nga quarantine facilities. Action Hotline. Temakon man ako magdugang kapon report ni Action Marlon dugahamboy to 200 sila kabilog tanan. Tinano ini masarangan paihan ini sang mga quarantine facilities. Hindi man ni pwede nga pariktaon mo puli although halin sila sa Metro Manila. Pero basta gani ang mga lugar nga ginpaidalom kagin tumod bilang high risk area, hindi pwede nga pasugtan mo lang nga magpauli ang ilisay o kon repatriated OFW nga pauli sila tagsa ka mga lugar, no? Hindi pwede na nga tugutan mo lang sila nga pag-abot diri sa Bacolod sa puerto kay nagsakay ini sa Tugo ihakuton halimbawa sang LGU and then pag-abot sa mga banwa syudad karon buyan mo papaulion sa balay nila kundi kadelikado. Action Hotline.
Abay na so parang bilang madalag ko mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline no i-check ta lang karon na dira sa area sang Barangay 2 basiga monitor si Kap Mangguanga Kap kay try kami makakontak dira sa imo agud makahisayod kita kung ano ang updates ini no and we are trying to contact also Dr. Grace Tan sang City Health Office kay ti ang nabaton naton nga report ining mga nag-alabot bala no ining mga ang mga nagpositibo ang patient number 32, 33, 34 kag 35 ang mga background sini ang isa nagabusong pa no nga repatriated OFW from United Arab Emirates 27 years old ang nag-abot sa Manila sa June 8 tinagtinder man si quarantine facility to until June 12. No? Tapos, ang June 8, may RT-PCR test nga patigayon, nangin negatibo, man to ganing resulto. Pero, June 12, nag-travel pa Bacolod, paagi sa eroplano, kag sang June 16, kuhaan naman sang swab test, no? RT-PCR, nga test kag nagpositibo no diyon nagpositibo ang result sini so may ara pagid no ining 33 years old isa ka 51 or I mean ang patient number 33 isa ka 51 years old OFW man from Kingdom Saudi Arabia kag tinag-abot dito sa Manila sa Mayo 23 no Mayo 31 gipatigayon ng RT-PCR test, negative ang result. Grabe, no? Nga nagapositibo, ini sa ulihi man. Din dapit nag-develop ang COVID-19 sa ila. Pag-abot na diri sa Pilipinas, while nag-stay sa quarantine facility, kalilibog, kag sang June 12, nag-abot diri sa Bacolod by plane, June 16, patigayon ng RT-PCR test, tiyan mo ng result kapo, no? Positive man. Action Hotline. Kag ang LSI, nga number 34 nga patient sa Bacolod, why niya initial test nga ginapatigayon. Kag ang natabo, nag-abot inisya dito diri sa Bacolod, paagi niya sa barko, sa tong June 18, kag inaman nga adlaw may RT-PCR test ng patigayon kag nangin asymptomatic siya pero ang resulta positive. Action Hotline. Ang patient number 35 nga 40 years old nga babayi LSI man halin sa Manila way sang initial nga RT-PCR test man ginhimo nag-abot sa Bacolod nagsakay sa barko last June 18 kag gingkuan man sang RT-PCR test kag nangin positibo. Tikon lang basa lang tawon ta ini nga mga individual according sa report kung basihan ta araman sa quarantine facilities kuno tingala ko sa Barangay 2 sino ini nga patient yang nag-positive dira. Action Hotline. Pero i-check ta lang nagkaroon sa taga City Health Office kay Dr. Grace Tan. Anyway, may mga initial man nga ginhatag ng information na kagabi sa action na firing line ang chairman no sang IATF diri sa Bacolod City. Ang good thing lang nga at least ang mga ang mga nagapositibo di sa aton ining mga nagapalauli no tikon mag-amo ni siya nga sitwasyon dapat hinahinay gid kita anay no kag dapat tingwan tagid nga antes ini sila buy-an kag papaulion sa ila sini nga mga lugar, mga puluyan, i-make sure tagidi nga negatibo na sila nga daan. Now, ang good news lang, nga tikapon siling sa Malacanang, hindi, ang regulasyon ay patuman, ta subong antes sila papulion sila tagsa ka mga lugar, dapat may ara na sang may ara na sang RT-PCR test sa ila point of origin o kunalinan. Halimbawa, kung magaling ka sa Manila, antes sila tugutan nga makagadto di sa Bacolod may RT-PCR test. Action Hotline.
Nga mo giman ang dapat, no kay kabudlay na karon ang gwasi na nga buyan mo ya, halin dito sa Manila, no? Papaulion mo dire and then ang malain sina kay ti pag-abot diri sa aton karon kun inali pagkuha sina positive kundi nagdugang ang kabalaka naton diri sa Bacolod City. Action Hotline. Tiding kakita sina man. Unahon ko lang gurong LTO para good news kita kay may ara sang instruction or guidelines kada mo abis nga pala mangkot parte sining ginakabalak-an nila nga ginakabalak-an nila nga penalty sa pag-renew sa ilang mga registration. Now, ti gusto na to ni Baloon ini nga mga update agud man sa benepisyo sa mga naga-monitor sa aton karon nga aga. Sino na aksyonan? I-check ta kay gusto tay balo sa mga pumuluyo nga sa mga tagiya sa salakyan nga nagaproseso. Online sa hotline. Online sa hotline. And para man sa benepisyo sa mga nagapalamangkot kay ti duan lang ka working days sa bulan sa Unyo na bilin karon kung number 6 ang imo plaka kundi na problema ka. We have Director Eric Tabaldo on the line. Director, may nga agagid sa imo sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Yes, good morning, Action Art. May ngaga sa mga pamuluyo sa Bacolod, sa Iloilo. Salamat sa time no kay kadamo bisan nagapamangkot, umpisa pa nagligan nga semana, parte balasar sa kakulang sang form. In fact, ang report nga nabaton ta the last day nagkadto di si Attorney Hidos Pan sa Negros at Bacolod may dala formas pero do hindi bastante. Sir, ano ang latest nga guidelines from Manila? Nano matabo sini sa may mga plaka nga number 6? Well, may agas ka na, no? Kahapon, I had a video conference with all the chiefs of Region 6. Ginpabalo ko sila nga there is already a directive from our Assistant Secretary nga extend na to another 1 month. Aton mga registrants for the month of May. But aside from that, we are already, a shipment of 50,000 CEC forms is already on the way. But maski mag-abot man na siya, we will also be extending it until the end of July 31. At gin-request namon ang tanan ng mga PTCs to open on a Saturday. So meaning, next Saturday, most probably, para ng mga formasta, kada Sabado, ang tanan natin ng mga PTCs will also be open. Okay. And we might also be extending our office hours. We might start earlier than the usual 8 o'clock, and we might extend until after siguro mga 6 p.m. sa hapon para lang ma-accommodate natin ang tanan ng mga backlogs natin. So, Director, inisya subong, since may ara sa panibag-o ng direktiba alin sa National Office, balik kung ma-extend siya, siyempre waay penalty. Wala penalty, yes. That's right, Action Art. Okay. Now, ang mga nabilin, ang 3, 4, and 5 nga gina-facilitate nato no kung gina-proseso, why yung problema conforms ang pag-ambalansar? Actually, most of them, siguro mga 80% na siguro sa mga 3, 4, 5, nakaparesto na. Okay. Hindi na lang ang concern din natin ang 6 na kay kung wala ni isang extension, may penalty na kita supposedly come July 1. Gani. But to address that problem, balaan mo ang problema gid Action Art, ang shipment naton sang forms. It used to be ang mga formas naton a day or 2 ara na. But because of the unavailability of the air travel, pinapaagi naton sa barko. Okay. So amo nang naka-delay, so it will take us more or less more than 5 days. Okay. Pero aside from that, the office is also extending the deadline para lang maano naton ang mga claimants ng tao nga those who feel nga basi ma-penalize sila. Okay, That's okay. why I informed the chiefs kahapon, you start putting up notices nga ang mga ending 6 will be extended to 1 month. Next action na po nakapon na Action Art. Very good. At least may ideya na sila kahit siling ko timing nga daan nga Sabado subong base siling ko pagka Lunes bala nga hindi ni ma-inform ang public kag ang mga nagapanag-iya sa salakyan nga ending 6 ang plaka. Siling ko base kuan bala to sila magginutok sa LTO kag sa mga emission testing center. Sa
salamat man sa Action Radio na tagan man kita sang sang opportunity nga i-announce man naton on air nga there will be an extension for 1 month. Very good. No? So, anyway, Director, ang sa bulan sang June, ending 6, mga more or less, pila ni sila kalibo man, nga masalakyan ang gina-expect naton. Wala lagi ko idea siguro Action Marketing sa totoo lang. I just assume office last March and medyo gakapa-kapa pa. Even why pagani ko katapok sa Negros because of these issues about protocols. Mm-hmm. Pero siguro the biggest agency that has the most number of vehicles is really Bacolod. Amo man na pinakadako namon nga ahensya gid man mo. But as to the number siguro Action Art, mayo gid siguro kung may istorya mo man si Mr. Tampos ang amon Pedera, he might give you more accurate figures than I can give you. Gani. Anyway, so at least good news iniya para sa mga taga Bacolod kang Negros nga nag-worry halin pa nagligad Director ang pinanawag nila mo. Yes, I know. Friends are also calling me up. Pasambal ko sila. Before the end of Friday, I will have some good news for you. Although, I'm just preempting my boss, but I know that that will also be the same answer that he's going to give us. Kaya nakita man natin ng problema nga it's really beyond the control of even our regional offices. Kasi ilaman mismo, sa gusto man nila mag-ship, budlayan man sila because of the sheer number of forms that need to be printed plus the fact na naantala ang aton nga sa pagbiyahe sa mga eroplano naton. Why labot sinati ang nag-imprinta to sa National Office guro to budlayan man kapin pa may lockdown to ya. Kag bag-o lang and there are even areas in NCR nga may mga magyapon sila, may mga lockdown magyapon sila. So even the persons who are supposed to report to these printing offices are also curtailed. Okay. Pero sir, kundi at least may ara na kita guidelines na subong kag information. Ang ako lang sa gusto man may balawan, kundi starting July, why pa man subong sa specific nga desisyon ng ITF sa nasyonal, what will happen to the regulations na implement, no? Especially ang kung under ka sa MGCQ may ara kita yung guidelines. Pero why takbalo ni kung July kung ano matabo. Pero sir, ang protocol or health protocol, sigihon yun niya by July gihapon? Yes. We are mandated to monitor the health protocols mangyapon. Okay. Except mga angkas naton, well, in principle, it has already been approved by the IATF. Ang problema lang, wala pa kami sa specific guidelines. But just to inform the public, since wala man sang specific guidelines, we will withhold apprehension sa mga angkas until we have a clear cut instruction for that. In other words, ang mga nagangkasanay sa motor, kapin pagid ko mag-asawa ka mo daw or members ng pamilya mo, okay lang na esbong. Yes, because in principle that was what came out sa sa directive nila. But there is an agency, there will be several agencies that will be coming up with a clear-cut instruction on how to deal with it. Kay tuod man siya, ang ibang diri silang nila, mas nami niya kung may ginalaw ang angkas kay mas risgo tuod kung pasakyan mo sa jeep o kung bus ang imo. May punto. That's why kita mo man ako, why man kami sang direktiba sa kasi we know for the fact na time will come, it will change kid man eh. Time will come, especially kung mag-new norm na kita. Pero ang pangayo naman sa mga tao, dapat yun man nga magbuligid sila sa pag-practice ng mga health protocols. Because if not, base mag-second wave kita, which is really a very, very big problem. Wow, pwera palayo lang. Kaya budlay na yan, that is another thing. Kung may second wave tuod nga matabo. Yes. Yes, Sige, so finally, siguro, Director, ang imo na lang mensahe sa mga pumuluyo kag mga tagiyasang salakyan, at least naga-monitor sila karon nga aga, sir. Well, aton lang dira, let us make it mandatory every time we get out of our houses, dapat naka-face mask kita, and then always bring with you something to help you sanitize, alcohol, alcohol, whatever it is. Kag ang mga ang mga public utility vehicles naton, siguro by this time ara na nang ilang mga health protocols nila with regards to the division of sa passengers naton, and hopefully magbinuligay ang tanan
na matapna naton ining kontra nga hindi naton makita. Sige. On that note, Director, madamo giga salamat. Saan mong plano mo magbisita di sa amon sa Bacolod kag Negros? Kabay pa basi mga basi mga first week or second week of July and city that I'll go to Negros. Sige, see you diri sa Negros and Bacolod. Sige. Salamat. Good morning. Thank you. Okay, good morning. Action Hotline. Direktor sang Land Transportation Office diri sa Region 6. Now, at least, ang good news, sa tanan nga mga nagapanag-iya sa salakyan, ang iban to naghingagaw, ang tuod sini, may mga kundi nagligad, may gindala si Attorney Hidospan nga mga forms, no? Ang formas nga kulang ang gina-issue balang nga official results ng imo emission testing sa mga emission testing centers. Hindi na yan pwede nga maghimo-himo lang ang kuan mo nga abi ma-print out dira, mahimo lang niya ang mga emission testing center. Hindi na pwede. Action Hotline. Kaya na nga pormas, dito na yung ginaobra sa National Office. Karon, kay nagkulang, no? Hindi makaagwanta ang nabaton sa LTO diri sa aton, nga mga forms nga dapat ipanagtag sa may emission testing center, tuman kakulang. So, ang mga nagaproseso nga magparinyo sa ilang registration sining June, kundi nawadan. Action Hotline. Kundi nagsalalaya mga tagyasang salakyan, sining lang tinanong matabo ni. O, duwan ng kadlaw, working days na bilin sa Hunyo, Lunes kag Martes. Tingkon mapinaltihan kay imo nga hindi minimo sala, kundi sakit gimana. Action Hotline. So, para sa matag palamati ta, ang good news, mayara extension ngay patuman ang LTO bangod sa diferensya, no? Hindi mapaiway nga konsekwensya, no? Hindi man nila hungod. So until July ang mga plaka, no, nga naga-end sa number 6 extended ang inyong pagproseso, pag-renew on July without any penalty. Action Hotline. Kag parte sa motorsiklo, pwede nakaangkas aksyon angkas lang subong, since nga, why pa man sa specific guidelines, gagin pagwa ang national. No, ginin, untatan sa LTO tong dinakpanay, man sa sinang angkasanay sa motor, kung ako'y pamangkuton mo, social distancing, given nga ipatuman, galing kay dapat iniatago ng mga social distancing, kapin pagid sa salakyan, motor. Balog kita namo sa mga lugar, di nga motor lang gid ang means of transportation, kag hindi man yata nga tao ka sarang magbakal auto, pareho kay action and defensor nga auto. Action Hotline. Tikon may ara ka asawa mong upod mo karon, din abi ang mas risgo, no? Kung ang imo asawa angkas mo sa likod mo nga nagka-face mask ka mga duwa, o kon ang asawa mo pasakyon mo sa jeep, ikaw yung mamotor, sigurado mo nga ang jeep to pag uyat niya palang tungadaan sa paghamboy niya palang to sa salakyan, pagsaka niya, sino makahambal abing why ginti virus tong salakyan? Action Hotline. Yan mo na, at least una, kag positibo, nga balita nga aton madulong, karon nga aga. So, coordinate lang mo sa mga emission testing center, kay sigurado, no, next month, may ara na ina sang available nga formas. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palanggan. Aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
babae nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:48 na. Oy, unahon ko lang ni Anay ang mga nagpadala sa ila sining nga mga mensahe karon nga agaho kay Bibi Biligorio Yolo. Siling nga ginatamyaw ko lang mga pamilya ko diri sa DSB, monitor sila kuno subong. Salamat sa inyo sa taga Don Salvador Benedicto. Action Hotline. Kay Manang Vic Siguenza. Morning dira, no? May lang ang pag-monitor, Manang Vic Siguenza Rahal. Sa inyo dira tanan,
Mayong agagid, ginatamyaw lang, happy 60th birthday. Karon nga adlaw, no, sa kay Nercy Gilaran. Nercy Gilaran, happy 60th birthday sa imo. Halin inang panamyaw, kay man ng Marivic, Vic, Sequenza, Rahal. Kompleto na nga. Basi kon sukton mo pa kubla. Action Hotline. Ayos kay paring Raymond Alarcon Sagal. Good morning. Thank you for listening. Karon nga aga. Ari pang mga mensahe nga ginpadala nyo. By the way, may lang pag-monitor dira kay Inday Kath Borzo dira sa Pungsod, America. Araman si Bro Babeso. May nga aga dira sa imo kay Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning. Araman ga-monitor si Sir Arnel Edeles ang Police Station 6. Morning da sa imo. Araman si Sir Hill Flores. Si Sir Hill, kagi man di sa pilang mga police station sa Nupo. Araman si Paul Robert Soriano. Thank you. Maymar Fernandez Estrella. Otoniel Kanya. Araman si Elizabeth Malaca Gamala. Sir Hintulio, ang akon kasimanwa, kumusta na sa bungang inayawan, sir? Morning lang na sa inyo, May lang nga pagtutok karon nga aga. Action Hotline. Siling ni Elizabeth Malaca Gamala, siling niya to all the listeners and viewers of ARB, especially to Malaca family, likewise to Gamala, sa inayawan, Kawayan, mga taga-Kawayan, manggali ka mo, ma'am. Action Hotline. Jeffrey Rodriguez, niya good morning. Greet ko lang si Mayor Doc Irene Montilla, kag SB Raymond Jard Montilla, kag SB Carlito Pinielosa sa Banwas ng Isabela. Araman si Helen Huesna. Congratulations, Action Radio, for more than 500,000 followers. Si Tomas Brunio-Laho, siya, greet ko lang anak ko sa Abu Dhabi, Mary Ann Proniola. Din tong sugpo naman. Brunola. Happy wedding anniversary, Helen and Thomas Brunola. Salamat kita. Araman si Bambi Padernal, Radney Harder. Yan, pagkit lang ko kay Fiscal Dennis Harder, happy birthday. Action Hotline. Amy Esmeralda Dolido, si Lee Jo Jong-on, Araman si Tuto Wilfrido Monies. Timos tato, kalamay gini. Action Hotline. Hindi na ko manugin, pero basta do kalamay gito, no? Hindi gimadispunian to. Rose Iscote, Benje Joso, kamonitor man si Amy Esmeralda Dolido. Ay, nasulit siya. Joy Angeli Marie. Nya gani, dapat kini quarantine, ini mga nagapala uli. No? Amo na nga siling ko, kahit hindi kita ni sa ginabatyag sa mga OFW nga repatriated kag sa mga LSI nga stranded for so long ago, pero hindi man pwede ni nga i-compromise mo, no, ang sitwasyon sa imo pamilya kag sang komunidad nga dira ka nagapauli, hinali karon magpositibo kag may exposure ka, may ara ka sang close contact dira kundi naglain pa. Action Hotline. Melchor Baro Carombines, Kagawad Maynaga, Ronald Herbolinga, araman si Almera Lim Malazarte, Aliza Jean Sigura, Romulo Hipti Lamag, sa Tangob siya guno. Nya, tani maka-avail mo ko sa face mask nyo ba? Pasiling ni Romulo Hipti Lamag. About siya, sunan kumayara pa na siya sa face mask. Kapangayon siya, Action Hotline. Si Philip Laurente, Rodi Agsam Katedral, ginatamyaw niya sa Mansilingan. Araman si Heaven, Merly Dolido Magallanes, Cristina Abila Nombres. Good morning. Soset Nanzan, Feli Barniso. Monitor lang siya kung tango ba, Marilo Travilla Catinoy, Bia Jonathan Rogelio Alfar, Junior. Sa quarantine area, kay nga adamo silang himuon, sinipariktan na lang puli sila balay, dira na lang kurungon. Bantayan man sang pamilya, sa CR pa lang, impas na. Hindi man na may himo, nga hindi sila maghawa ay da lain-lain pa kay sari tao da.
Galing timayan lang sa quarantine facility, guro sir, kay at least may ara isang kaugalingon nga kwarto sa balay mo nga kung kaisa basi malipat bla. No, kag kung positive ka, kung ako ya, di pwede man nga ikuan mong pamilya mo, ibutang mo sa risgo. Action Hotline. Mary Grace Rizuma, sila nga mangkot lang ko tani about sa testing. Ano, to ang ginamin yung artificial man? Hindi artificial, RT-PCR test. Hindi artificial. Sinanay maling ko kang nani Abindan, ka-monitor man. Inday Blaza, Mario Mahilom Tihok, Duayan, Amihan Capablanca. Ang iban karon naman dugay-dugay Action Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Itingwan to ni karon makontak si Dr. Grace Tana kay gusto tani makuha gid bla ang exact nga update sa sining mga latest positive diri sa Bacolod nga nakapauli ning taga Barangay 2 nano ang ginimo sini sa iya, pero joining us over the phone ang National Commanders ng Task Force Kasanag. We have Mr. John Chong. Ari ay amo na ni subong tsansa tani sa mga pigado, mga pumuruyo. May duta ka lang nga tulutamnan man sang imo sining kararuton dira o tanon, mabuhi ka na naman lang mo. Kapisa na lang ang kulang. Tiyari may ari silang diskubriyan sumong mga reklamong gipadangat sa ila. Would you believe? May ara gali na sang pila ka mga bando nga may distribution na sang duta. Why pag-distribute? Ang lain, kay may ara pa ya, sang mga latest development, kaya na una pa nga i-demolish sila compare sa distribution. Tinano niya karon man, we have Mr. Johnson on the line, ipa-discuss ta siya kung ano gining na-discoveryan nila kag mga reklamo gipadangat sila. Sir John, good morning. Yes, sir. Good morning, Sir Art. No, kay sa tanan nga listener sa Action Radio. Good morning, sir. Salamat kisa time nano ni man ano ning na-discoveryan nyo kag nano ning gipadangat sa inyo naman panibag nga reklamo do hindi amo niyaw? Yes, sir. No, in fact, na-shock ako kahapon. No, after no, may nag-inform sa ako nalin man mismo sa Dar Beneficiary, no, diri sa part ng Silay, no. Okay. Ginpadalaan kita sang sang mga evidence, no, nga ining beneficiary may ara na order last year pa, no. So for short, gintago sang ining maro ni, no. Ari pati subong ang gina-confirm ko pa kung exist pa ni siya or nag-retired na or naano tabo siya ni. Okay. Kaya it's because ang ining ebidensya tama ni ka seryoso nga bagay nga dapat aksyonan gini na yun, no, sang Office of the President or Ombudsman, no, kay ini sir kadako sining problema kung hindi ini ma-resolve, no, kay last year may order na gintago sa maro kaya nga tabo sir ining complainant amo pa yan nag-una ang court order sang MTCC nga i-demolish siya kaya no, but silingon may mga conspiracy na di either sa part ng maro, no? Or either sa part ng mga lawyer, kung sino man yung mga lawyer ang kauyap din eh. Okay. Kaya you just imagine, na una pa order ang demolish ng court, no? Ng regular court or MTCC court, ang maro yatan eh, may order na rin sa babaw nga ihatag na sa tao ining ining duta, no? Pero gintago sang maro, no? So diri pa lang nimo makita kadako ng kasama nga kapalpaka, no? Kag kadako nga Sibuyas Mumbai ini Sir Art, no, kay ginasulatan ko na subong kay gina-inform ang Supreme Court, no? Through Administrator Meldas Marquez, no? Kag subong man ang aton DAR Secretary, no? Kay kung hindi ta ini ma-resolve ining mga katuntuhan dira sa Department of Agrarian Reform, no? Kag hindi ini sila maakusar kag mapapriso, ang conspiracy between the landlord and the land beneficiary is dako ni nga problema kung hindi ni naton matagaan aksyon, no? Sir, antes na kanto anak, pero bilang background sini, bali ini nga mga tawo kung tani last year pa may ara naman do nga makabaton sila ining land distribution kay ang duta ni sir nigin pa idalom sa land reform program. Yes sir, no, na-comply na tanan nga mga requirements, no, kag may order na gani sir, no, nga ila na gid, no.
Nga dapat So, i-distribute kung na last year pagali dapat i-distribute sa ila. Last year pa. Last Uy. year pa sir ang order ari sa akon kamot subong. Grabe ba? Ginawisan ko nga may kintago gid sir no. That's why nga kadako ako mismo kahapon na shock mo nga may order na gali last year nga wala gid implement no. So, si posible nga hindi lang ni amo ni ang mga problema nga nag-aaray subong. That's why hindi ta kita ka-blame sa tabo. Kung kisa masinggit na lang sa dalan, it's because nga daw may ara gid kapuntuhan no sa sulod sa agrarian reform ng mga officers. Hindi man tanan pero ini nga ebidensya matakot ini nga ebidensya nga ipagbalo na dito sa nasyonal so that matagaan nila aksyon or ma-disiplina ining mga opisyal sang dal nga imo sa katuntuhan sa atong gobyerno, Sir Art. So balik na tabo gali instead nga ini sila makabaton na siyang duta nga amo ning ila pa lang ang buhian last year pa ang tag-iya o kung ang landlord nag-file sa korte siyang kaso yung ipademolish sila muna. Ipademolish sila, Uy, Sir Art, no? grabe ba? Sila. So ang natabo wala yagin implement ang order sang maro kay gintago sang maro sa silay and then ang natabo ya ang court yang NTCC amo yang nauna kay dimuli sila. So kadako gid no kay nakita ko gid dining issue hindi nila lawog Sir Art. In fact hindi na ni issue no kay niya sigurado kaso na ni no ang mga ara nagakubra katuntuhan sa aton nga gobyerno no. Kag kami sa task force katalag hindi namon ni hindi namon ni alang-alango no kundi ngay forward gid ayon ang as soon as possible dito sa nasyonal so that matagaan din aksyon ining mga opisyal sa atong gobyerno nga may ara gid sa katuntuhan nga nagakonspire no sa mga landlord amo nagaling at isa ang tao hindi pa nila madali-dali no nga program ini sa gobyerno para sa ginatawag social justice but in fact kung hindi ni matadlong sa aton opisina sa Department of Agrarian Reform, posible dong ang buwa sini Sir Art daw luto-luto lambla or kalo-kalo ng Japo, no? So, kaluluoy ang aton mga kautugan nga nag-expectar sa program sa gobyerno nga hindi Manila Japon makuha tungod sa mga pasaway o kung may mga korupsyon Japon nga katagos sulod sa Agrarian Reform, Sir Art. Grabe. Amo na ning ginatingwaan nga ma-solve ang problema katulad sining madugay nang ginareklamo ko tawo pero may mga kung matuod ning allegation may mga opisyal ginagyapon gali nga sige man gyapon ang ila ginahimo sini kag hindi man pwede siya nga kung may ginpaboran sila why ni siyang involved diri nga konsiderasyon nga para man sa ila nga benepisyo nga mga opisyal da. Yes, sir, no? Kagisa na sang aton ayoon, no? Ay pa-lifestyle check naton ang mga ibang official na, no? Ma-request kita sa Office of the Ombudsman para mamatamat tani tadlong, no? Dahil kung aslong hindi ini matadlong, ang makaluluoy ang mga kauturan naton nga nag-expectar bala Sir Art, no? Especially sa mga pigado, no? Kagapon na shock gid ako sining ginawiyatan ako sa mga dokumento. Okay. In fact, ituya kita nag-ubra ako sa letter complaint direct to Secretary Casaciones. Ipabalo man nato ng Office of the President, no? Copy furnish man ang Office of the Ombudsman nga matagaan ini aksyon, no? Kaya kung hindi ini matagaan aksyon, madako ini seryoso ini nga bagay. Kag in fact may mga court may mga court ini nga mga concern, no? So, informa natin si Administrator Midas Marquez, no? Na dapat aksyonan niya man kay ining mga araman sa korte, sometimes may mga involvement man, no? Sa ginatawag conspiracy, nagti ang ginatawag ba na Sir Art nga reformation, magsubo mo, no? Ang gusto sa atong presidente, ang gusto sa atong gobyerno nga pag-uunta, unta-tunta ang korupsyon kag maging transparent kita, no? Pero may ara gyapon Sir Art nga na-discover sa Subo nga may ara pa gyapon, continuing pa gyapon ang ilang natago-tago ng mga katuntuhan sa aton gobyerno, Sir Art. Yes. Naka-istorya ka mo o kung na-inform, naka-coordinate ka sa regional director, sang darang kay lumayo malang ni regional director nila, basiway man siya ablahin na lungong sini? Super, Sir Art, wala, no? Pag-i-copy partners naman siya, no? In fact, kinaobra po subong kay kahapon lang isang hapon ang ining documents nga ganaw yata nato, no? Kag subong ari ginaobra naton ang complaint i-copy partnista ang mga person concerned, no? Ang regional director, no? Ay babae na si attorney, I think attorney Inseca, no?
ikapipanis nato sa Sir Art, no? So that nga aware siya nga may mga amo na di katabo, no? Especially diri lang sa Negros, no? Nga cancer, no? Okay. May aragid, no? Kasi ini nga ebidensya ginawiyatan ko, kabalanindog sang balahibo ta si Sir Art, no? You just imagine ang order last year pa nga ang pamangkot nga wala na implement, no? Sang officials sang maro dira sa silay, no? Nga nag-una pa ya order ang court nga dimulis ang tao nga beneficiary, no? Sang sa order nga dapat tani ang kasuhan ini ang maro kay may order na mo. I-implement na sang maro ang order nga maila na. Okay. Pero gintago kag ang natabo nauna pa yung order ang dimulis nga nagwa sang last day pa. So Sige. nagtingala ang ang aton beneficiary kag nagkadto sa aton kag nagdala sa mga evidence. Sige. I-follow up na mo ni salamat gid sa time Sir John nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning sa liwat. Yes sir, thank you and good morning Liwat sir. Thank you. Action Hotline. Kung ba tuod ni o hindi ni husto, pwede niya nga makasuhan kamo da, no? Kag kun amo ning utok kag panimuot ninyo, please di dala kamo magubrada, no? Kay ang inyo purpose nga kamo gimbutang sa serbisyo katulad sini is to implement the program nga gindisenyo sang gobyerno para buligan ang mga mangunguma. Sa kadyutay gid lang nga puna o kon parte sang duta nga pwede nila sa ulitali umahon, idingot nyo pa, kag hindi nyo pa pag-ipatuman bisan may mando, ti anong purpose mo biman? Kung matuon niya, ano bing tinutuyo mo nga gin tago mo ang order? Hindi man pwede nga ibaliban mo guro nga way kaya kahibalo. At di siyempre, ang order gina-address sa inyo ng mga opisyal da, oy, hindi ni mayo nga practice, nga instead nga buligan mong tao kung paano maalibantar ang pangabuhi niya magkabenepisyo sa purpose sa inyo opisina nga dapat may ara sang duta nga palangabuhian ang tao, inimuan niya sang hindi husto, kag iniya dako nyo nga sa labton, mayugin Mr. Johnson kung mapasakaan na sila kaso. Kag kung kompletong ebidensya, pasakaan gid sang reklamo ni, para nga tawhay kag mag-ayo man ang services nga ginahatag katulad sini nga mga ahensya o talatapan sang gobyerno. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha. Araman ka monitor, Ernie Hicarani. Thank you. Kay Madam Karen Tanlangit kag Idol Id Lumugdang. Kumusta ka na, pre? Nagakalipat na ko dugay sa itsura mo, sa kadugayon nga way ta ka makita. Daw, hindi na ko kadumdo masyado kay itsura mo. Action Hotline! Hindi lawag lang. Salamat gina sa inyo sining pag-monitor dira. Ayos. Araman ka monitor si ano ba sa kuno ni Kina, no? Si Inday Kat Burso kuno. Sige, thank you gid, thank you. May kindo pamahaw ta keep safe lang tatanan. Good morning man kay Christine or Christian Roa, Ophelia Galero RC. Sa Isabela ka monitor man si Ophelia Galero RC. No? Kindly greet Silver Dragon employees with Engineer Felix Villatora listening right now. Action Hotline! Thank you, Gida. Last and final stretch na lang sa aton nga pagpangalaga. Aksyonan ba si may ngagaw to siya? Why hindi siya makontak? Anyway, si Dr. Grace Tan, kung tani mo ni makakuha kita sa update sa iya mo. Kay ang contact tracing ni kag kun nano matabo dira sa area sa barangay 2. Tingang ang akon gid pag-intindi kay nagligad to ang alihis kay eksperyensya na ta. No, nga tong nakapauli man kay naglawig na gid man ang pagtiner sa quarantine facilities. Pero ti ko mag-amoni bilanga ang pila ka mga nagapauli nga LSI, may tani kun seryoso ding nasyonal nga hindi na lang pagpapaulion ang wala naka-undergo sang RT-PCR test para likaw sa problema. Action Hotline! Tining kakita sinakaroon kon halimbawa makatiner sa iya balay, may lang kon naka-recover na gid o fully recovered na gid sa iya ginabatyag nga o sa COVID-19. Pero hinali karon nga makakuan ini, makahalit sa pamilya, makatapik na siya kundi that is another problem nga tubangon sang pamilya. Action Hotline! Din kakita na karon niya kon pin pa may kabataan kag may mga may edad na abi sa pamilya kag mismo dras lugar kundi sakit naman sa ulo sang kapitana. Action Hotline! Ay dapat ani amo nga ako ya gaapilar gid sa mga miyembro sang pamilya mismo sining mga LSI. Mayon na lang nga medyo may delay sa pagpauli sa inyo mahal sa kabuhi. Sang sa magpauli sa inyo nga way pa result sa RT-PCR test nga sa uli pagwa kundi masalasalan kita nga magkabalaka naman. Action Hotline! Kaling way nakita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad do. Ronelo Onyati, good morning sa Barangay 1. Thank you gida. Mel Nuevo Santos. Mel Nueve Santos ang iyang ngalan, no? Si Nanay Fina Paton, morning man. Sa taga si Palay, basi may ka-monitor da, we're trying to contact na sa mga numbers. Kaling waigid siyang respond bala kay ining guidelines. Gusto tayo baloon kung ano ang pagsulod nyo dira kay mayara kita na baton dire, pero mayugig ko may confirmation halin sa inyo. Action Hotline! Kung paano magsulod sa Sipalay City, no, ang mga taong gusto magkadto da. Ayos Ang ako lang reminder sa inyo, pabakuron tagid ang immune system ta karon nga panag-on o karon nga panahon. Ang importante nga mabakod ang immune system nyo, layo ka sa balatian, masakit, hindi dali makatapik plus lawas. Tatya mo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ang ginagamit nakon personally, nga ginarekomendar sa inyo para kamo makabenepisyo man hindi kaya dali matapikan bisan sa mga common illness. Bangod sang phytochemicals nga ra bastante sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule
nagabulig pa o bisan sa may mga problema sa insomnia. Ang insomnia, di ka katulog. Sabi niyo, dugay, malain man ang sitwasyon mo. Ang epekto niya bala, pagkaaga, kapoy ka, pagkaaga, ang imo performance sa trabaho, pigaw, tiyan mo na, no, ang Dr. Alfred Spearmangosteen capsule makabulig sa inyo. Kag ang nami pagid, kay may rejuvenating effect, gahubin kaya tulukon, no, kung magagamit kasi ni. Pure and organic siya. Ang bintaha kung pure and organic, kay may pagtuon sa Pungsod Amerika, nga kung simbugan mo ang santon nga ara sa Dr. Alfred Spearmangosteen, kung imo na simbugan sa chemicals, ano man dira nga mga ingredients or herba, gakadula ang gakapektuhan ang iya sini molecular structure, ang natural healing properties siya sina gakadula. Natandaan tagid na nami pagid parisan nyo sang tea, nga kampiyon naman ang tea para sa may mga hapo kag kababainan nga nagaproblema sa ila monthly period. Action Hotline! Why na tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Ginupdan kita karon nga ni Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up taman Aksyon Elry Dotilios ka Aksyon Ann Defensor. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Hinahanglan kwarta, Golden Sun Finance Corporation. Nagatanyag sang real estate loan, car loan, truck loan, motorcycle loan, SSS pension loan kag Chezayas loan. Di kalidad ang serbisyo, basta dokumento kompleto, madasig ang proseso. Golden Sun Finance Corporation, nahamtang sa corner LN Agustin Drive kag Lopezina Street. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!